Wagwan people, thanks fi fall back to the Patta News Network. Big up unu self. Yuh done know. Now, people, a whole heap a news wi haffi talk bout today, yuh know. Wi nah itch wid di news. Wi a run right inna it, yuh see mi? So first ting pon di headline dem today, people, just waan big up unu. Di people dem weh tune in and check out di Patta News Network during di Olympics coverage, people. Big up unu self, yuh know. Big up unu self. I just waan mek unu know seh, yo, Patta News Network happy fi di support and dem ting deh. Big up to man like Rasta George fi pass through and, yuh know, give wi some forwardry and dem ting deh inna Olympics and dem ting deh. Just waan big up all a di people dem weh tune in pon PNN Network. But mi have a question, people. Unu know seh a 1 week and bout 1 day gone since Olympics done? Mi know seh nuff a unu inna yard stress out. Mi know seh EPL start back and all dem ting, but unu stress out. Unu waan likkle athletics. Unu waan see people a run down people and people a throw javelin and a throw discus and a throw shot put and a jump inna sand and dem ting deh. Unu a suffer. Unu waan see people a swim and all dem supm deh. 1 week gone. And unu still a wake up 4 o'clock inna di morning. Still a wake up 5 o'clock. Unu nuh know wah fi do wid unu self. If unu need some help, call di number yah. Call di number. Nuh bodda tek shame. Call di number. Get likkle help. Get likkle help inna yuh system. Sort out yuhself. Yeah, people, inna news, wi just waan big up all di athlete dem weh go Olympics and do unu ting. Unu get a medal. Even if unu nuh get a medal, big up unu self, man. A whole heap a work go inna di Olympic Games, yuh know, people. Fi reach di Olympics, a whole heap a work. And mi sure no athlete nuh go deh. No Jamaican athlete, nobody else round di world go deh fi fail. So if yuh get a one gold, wi give thanks. A silver or bronze, wi give thanks. If yuh do yuh PB, wi give thanks. If yuh nuh get nothing, wi give thanks same way. People, now come yah. Unu can run and jump and dem supm? Unu can qualify fi Olympics? Whole heap a unu a chat bout seh wi shoulda get 11 medal and 12 medal and 13 medal. Unu tap unu nice. Tap unu nice, because none a unu can do wah di athlete dem do. If mi put unu a champs right now, unu come dead last. So unu tap it. But wi just waan ask a question though. Unu corporate people, especially di one dem weh never did a talk to di athlete dem before, when dem did a beg unu money. Unu coulda give dem likkle break when dem forward back. As di athlete dem reach, as dem land, press conference. Unu have dem all over di place pon di road a drive up and down. Unu a hug dem up, a kiss dem up. Curfew nuh exist. Him bout curfew. COVID and quarantine and dem supm nuh exist no more. Unu have dem all over di place a shake hand and a hug dis and a hug dat. Mi nah seh nobody have COVID, yuh know, but weh di precaution? Weh di likkle breeze? Eh? Dem parents not even see dem before unu see dem. Come on, man, unu do better. Cause nuff a unu never waan give dem nothing before dem lef. Unu must stop it. But a news mi a read, so mek mi tap mi nice yah, cause mi nuh really know nothing much, yuh know. Producer. Producer. Producer, August now inna 2021. Di AC nuh fix yet. Sorry bout dat, people. Just a talk to di producer. Producer, a full time now nuh fix di AC, yuh know, man. Yuh know, man a bun up in yah, yuh know. Yuh think di jacket, yo, di jacket yah nuh cold, yuh know, it hot, yuh know. And di time hot, yuh know, B. No, man, mi need, okay, yeah, people, sorry bout dat. But people, hear wah a gwaan right now. Wi need some ads pon di station. A long time mi a beg fi some ads. Unu send on some ads now. Mi a talk bout serious ads, man. Right now, di channel have a video wid a 60,000 view pon it, yuh know, people. A full time now, man, wi get some ads, man, some real ads. And wi nah go charge unu no whole heap, but unu haffi go pay supm. Next ting pon di news, people. So a mek unu know seh everything a rise right now, people, cause Jamaica nickname a rising, yuh know. So right now, flour rise, gas price rise, di dollar a slip and a rise, and see di taxi man dem fare rise. But mi have a question, people. A 8 years since di taxi man dem fare get a likkle increase. Mi nah seh dem nuh deserve it, yuh know. But inna dem yah time yah, weh everybody a struggle. See, school suppose to start week after next. Wi nuh know if it a go be in person or whatever. Mi nuh think so. But a nuh di right time fi rise di taxi fare. People a go struggle fi find di money deh, yuh know. But anyway, di news suppose to be objective, so mi just a go read di news as is. Di taxi man dem put on 50% pon dem taxi fare, so unu find di money. And don't go inna man dem taxi and a beg dem fi ride, cause dem will throw yuh out. Next ting pon di news, people, Carnival officially back inna Jamaica. Yeah, man, Carnival a kick off back inna, producer. All dis mi see pon di teleprompter. No Carnival nah gwaan. Everything lock off. Party lock off. School lock off. Wi basically lock up inna wi house. No Carnival. Sorry bout dat, people. Just a check supm. No Carnival. Oh! Yuh see, all unu, all unu. Sorry bout dat, people. Just haffi verify supm, yuh know. A nuh Carnival like how yuh think it is. A di Carnival Cruise Line back inna Jamaica today. And it officially forward back inna di country. But mi know a news and mi fi be objective, but mi ask a question. Carnival Cruise Line have about 26 people weh did have COVID weh day. So wah it a do yah? Hear mi out now. Hear mi out now. Mi a go want. Yuh know wah? A news mi a read, people, so mi tap mi nice before mi get miself inna trouble. But mi nuh know wah a gwaan, yuh know. Cause wi value di money more than wi value di people dem. But anyway, news fi read. Next thing pon di news, people. Some personal news and some advertising from Payne, people. Wi a seek a guard dog. Cause right now, wi guard dog, Lego Beast, him deh pon di work and study program a go Canada, people. Between mi and unu, yuh know, people, di dog seh him nah come back, yuh know. Di dog seh a better life him a look right now. A pickney him want and all dem ting dem. Just waan go over deh and find a likkle catty and just run off. So right now, di man seh, yo, him nah forward back. Dog seh him nah reach back a Jamaica. So people, if unu know no dog weh reliable, dog weh can do di work, people, gi wi a link, yuh see mi? But next thing, wi just waan big up Lego Beast and mek yuh know seh, General, big up yuhself fi di years a service, yuh know. Big up yuhself. Although yuh never bite nobody pon di compound yet. Amount a thiefing weh gwaan pon di compound, yuh never bite nobody yet. Not even a likkle barking yuh nuh gwaan wid. Yuh just lay down deh. Wi just waan big yuh up same way, yuh know. Whole heap a work yuh do pon di network, pon di PNN grounds. Mi just waan big yuh up and mek yuh know seh, yo, do yuh ting. Gwaan a Canada. Hopefully no frostbite and dem ting nuh tek yuh over. Get yuh pickney dem. Yuh get mi? And settle down. Yeah, people, wi a deal some sports right now. People, what a hell and Powder House pon di 21st a August, people. People, da race yah wi wait pon di whole year, yuh know, people. People, di race a go hot, yuh know, people. Cause Miss Spliff Tail herself, Miss Rizla, Miss Grabber herself, Sha'Carri, a go face Elaine, Shelly, Shericka, Brianna, Talu, and couple more people, people. Pon di 21st a August. People, a dis wi did a wait pon, yuh know. Cause wid all a di talking weh did a gwaan before di Olympics, wid all a di "Do you miss me? Are you miss me? Or are you missing me?" weh did a gwaan before di Olympics, people, mi cyaan wait. People seh mi cyaan wait. People, mi cyaan wait fi see wah a go gwaan. So mi have my pot cover ready, mi have my horn ready, mi have my flag ready, mi have everything ready, people. Cause right now a di one few three wi a defend again. Matter of fact, wi want di four too. One, two, three, four. Next thing, people, mi just wipe mi face a while ago. A weather time. People, place hot. Mi nah go lie, place hot fi real. And wi cyaan deny it seh di place hot. Likkle rain fall, but it still hot. So people, a one thing alone wi can do right now, no. Wi haffi talk to Father God and seh, "Father God, you are the God of heaven and earth. Father God, yuh seh fi cry out to yuh inna wi time a need, Father God. And right now wi need yuh. Father God, whatever yuh a cook inna Jamaica, Father God, whatever yuh cooking over di island, it done. Matter of fact, Father God, it a bun up right now. So, Father God, wi beg yuh fi just turn off di oven, turn off di stove, and open up di fridge, Father God, over di island. Open up di fridge, Father God. Turn on di AC over di island, Father God. Cause wi need yuh. Wi need some intervention right now, Father God. Father God, wi a bun up. Father God, wi cyaan even sleep wid a likkle sheet over wi, Father God. Father God, di breeze a blow out a di fan and it hot, Father God. So I beg yuh, Father God, fi just intervention right now and fi likkle cool breeze to just pass over di island. Inna Jesus' name, amen. Yeah, people, so a di news dat, yuh know. Wi nah go really seh no more. Wi a go hold di rest fi next week. Cause wi a give unu news pon a consistent basis right now, people. Whole heap a news a go forward. Although dem nah pay mi enough, but whole heap a news a go forward, people. So thanks fi forward to di Potter News Network and big up unu self. Yuh done know.